Cariño, se me acaba de ocurrir que poderíamos jugar algo. Cariño, se me acaba de ocurrir que poderíamos xogar a algo. Bueno, cariño. Venga, no tengo ganas. Veña. Non teño ganas. Veña. ¿Conoces el juego de más alto, más bajo, cuernitos? Coñeces o xogo de máis alto ou máis baixo, corniños? Bueno, el premio, si aciertas, es un casco vikingo. Casco vikingo. Teño que acertar, teño que acertar. Bueno, o premio, se acertas, é un casco vikingo. Todo listo? Comenzamos. Todo listo? Comezamos. Para empezar, saco una carta. La primera carta tiene número 7. Ahora voy a sacar la siguiente. A primeira carta ten o número 7. Agora vou a sacar a seguinte.